Nini. Il Friûl al è simpri stât la regjon dai emigrâts. Co sin stâts lontan pal mont. Borgo Stazione è il quartiere multietnico di Udine, perché in queste strade di italiani se ne vedono pochini e c'è persino una moschea. Ma qui si parla friulano. E poesiis furlanis. Al vin Leonardo Zanier. Uh là là. Al vin Ivano Miconi. Cumò cjatìn lis volontariis. Cjatìn lis volontariis che fevelin cun nô e che van a lei. A lei lis poesiis. Lis poesiis furlanis. Come ti clamistu? Eugenio. O scomenci jo. Stagjons di vite. Sì. Fallo lei, ma fallo lei. No, spiete, spiete. Fuart, fuart cu la vôs. O ai sintût un dì vin potîts e marons. Bisugne gjoldis. Gjoldis, bravo. Ah. De lôr stagjon. I diseve. I diseve un pari al fi. Al fi. Al fi. Bravissimo. Bravissimo. Spiete, no tu âs finît. Compliments. Al è une altre. Cheste al è impuartante, parcè fevele dal emigrant. L'emigrant al è l'om che al va vie a lavorâ. O sint une vôs dentri di me, une vôs che mi conte i paîs. Co sin stâts lontan pal mont cu la valîs di carton. La valîs. La valigia. Par passâ la maron. Lis patatis. Patatis, lis patatis, les pommes, les pommes de terre. Pommes de terre, ok. Sul il jet, cjamare chê puce di cuet. Une scudiele che cor ator su la tole. Taule. Taule. Une rie di timbros. Une rie di timbros. Di tace la pueste di ogni sere, scrite pensante e primavere di une vite tal gno paîs lontan. Tal gno paîs lontan. Cioè, ma al è furlan. No, al fevele furlan, miôr che no. Miôr che no. Miôr che no. Alore, o vin un ospit cumò che al ven dal Pakistan. Di indulà vegnistu? Dal Pakistan. Une altre poesie dedicade a la migrazion, l'emigrazion di Giovanni Maria Basso. Tu puedis scomençâ a lei. Il Friûl al è simpri stât la regjon dai emigrâts. Pe nature de sô tiare, di terens di plui ingrâts. Popul brâf, umil, onest, che pal mont si fâs onôr. È dificile. No, no, nol è dificil, tu vâs benissim. E par tant che lu cognossin, cognossin, ducj lu stimin, ducj lu stimin pal lavôr. Emigrâ al è un sacrifici, specialmentri a la lontan. A la lontan. A la lontan. Co si trate pe famee. Pe famee, la famiglia, la famee. E di cuistâsi. Cuistâsi. Di cuistâsi un? Un toc di pan, di pane. Un pezzo di pane. Un pezzo di pane. Un toc di pane. Ducj lu sa il grant amôr che al nudrìs par la famee. Si le chest il, si le chest, chest il grant impegn. Che nissun lu dismentee. Dismentee. Vonde, vonde, cumò tu âs let ben, brâf, veramentri brâf. Scomencìn. Dani. Darmi, darmi tu ninini, che tu biel. Chel to biel garofolut. Garofolut. La rosute. La rosute. Cuisi. Lui. Lui. Superbe. Superbe. Dai, dai. Dal to piçul zardinut. Zardinut. E tu âs duti reson. No je rose plui superbe. Ne che nassi cussì bon cun che, che Tinte. Tinte. Cussì vivi. Vive. Vive. Cun chê fumii, cun chê, tant. Dulà vâtu? Resti ca. Cun chê? Cun chê forme tant gjintîl. Gjintîl. Creade lassù in cîl. Âtu capît? Nuie. Des poesiis furlanes, parcè no puartìn la culture furlane tal mont. La nestre mission. La nestre, bravo, tu âs dit ben. Fallo lei, ma fallo lei. No, spiete, spiete. Ai sintût, giusto? Sì, giusto, perfet. Perfet. Compliments. Al è un altri. O sint une vôs. Il Friûl al è simpri stât la regjon dai emigrâts. Nininis, garofolut, la russute, cun chê tinte. Tinte.